Primeiru-Ministru ameasa sei hasai lideransa sira iha instituisaun Estadu ne'ebé husu osan ba emprezáriu sira hodi fó projetu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, durante ne'e iha lideransa no funsionáriu balun iha instituisaun Estadu sira fó projetu ba empreza sira iha rai-laran, ho razaun atu hetan mós subornu husi empreza ne'e, maske la ezekuta servisu ho di'ak. Tanba ne'e, Xanana husu ba emprezáriu sira, bainhira hasoru lideransa no funsionáriu Estadu nian mak husu osan hodi fó projetu, bele hato'o keixa ba xefe governu hodi hasai tiha, tanba la kontribui ba empreza atu dezenvolve an. Hanesan iha Dili mós, iha Delta Nova, hasoru malu ho emprezáriu sira, emprezárius, empreza sira, hodi dehan, ita tenke korrije, saida mak ita toma ona karik hala'o iha tempu, iha tinan hirak ne'e ita tenke korrije, tanba haree katak husi ADN karik, CNA karik, MOP karik, uluk ne'e, kompañia ne'ebá nia simu projetu lima, ida halo 5% de'it, ida foin maka 15%, mas simu tan, simu tan, tanba sá, tanba osan tama husi kotuk, ne'e maka aviza tiha ona, sé mak husu osan, fó mai hatene para hasai tiha kedas. Hodi ita bele dudu, ita-nia emprezáriu sira bele iha kbiit, bele hala'o sira-nia servisu tanba atu dezenvolve ekonomia, la'ós governu, mas setór privadu. Ohin ne'e maka ha'u fó-hatene ba prezidente, hodi ita bele dudu i korrije sala-sala sira ne'ebé akontese to'o agora, akontese to'o agora. Antes ne'e, Xanana enkoraja emprezáriu sira atu loke investimentu oioin iha rai-laran, hodi bele garante empreza nia sustentabilidade no kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia iha rai-laran. No daudaun ne'e, governu kontinua servisu hamutuk ho emprezáriu nasionál sira, no mós entidade hotu oinsá servisu hamutuk hodi kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia iha rai-laran. Agostinho da Costa, GMN.